Lapu Langpher havar MAC kilik angthek kechengsi angdeng mate first round angthek lapuson henlo BJP atum 449, Congress atum 527, Aam Aadmi Party atum 130, ASDC atum 127, CPIML atum throk, GSP atum 67, APHLC atum 131, Phuding Terang, Independent pen 169, Independent pen Roton Terang 79, lapen Independent pen Rupsing Ingti 11 avote chepalong pon lapen non amat Langpher ahavar along BJP atumsi leading pon bomlang. Lapen halapu Singhason ahavar pusitame Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik kechengsi mate first round angdeng along angthek lapuson henlo BJP atum 2663, APHLC atum 2126, Congress I atum 1376, ASDC atum 274 lapen CPIML atum 81 lapen Independent atum 36 avote chepalong pon. Lapen non amat Singhason ahavar along pusitame BJP asongsi leading pon bomlang. Lapen halapu Phuloni ahavar along pusitame MAC kilik angthek kechengsi mate first round angthek lapuson henlo APHLC pen 2159, BJP pen 2083, Congress I pen 376, ASDC pen 350, CPIML pen 59, lapen Independent pen 272 avote chepalong pon. Lapen kadokave pen non amat Phuloni ahavar along pen ke APHLC asongsi leading pon bomlang. Lapen halapu Nilip ahavar along pusitame kechengsi mate first round angdeng angthek MAC kilik angthek lapuson henlo BJP pen 119, Congress atum 176, ASDC atum 61, APHLC atum 133, lapen NDF atum 547, lapen Independent atum 64 avote chepalong pon. Lapen non amat Nilip ahavar along APHLC asongsi leading pon bomlang. Lapen halapu Sarupathar ahavar pusitame MAC kilik angthek kechengsi mate first round along BJP atum kachepalong pon 397, APHLC atum 155 lapen UPFS atum 130 avote chepalong pon. Lapen non amat Sarupathar ahavar along pen BJP asong atumsi leading pon bomlang. Dhansiri ahavar MAC kilik kechengsi mate first round angthek Independent pen Niso Terangpi kelong pon 564, BJP pen 484, Congress pen 291, APHLC 581, Independent 26, APP 74, CPIML 9, ASDC 21 avote chepalong pon. Lapen Dhansiri ahavar along non amat BJP asongsi lead pon bomlang. Halapu Borjan ahavar along MAC kilik angthek kechengsi mate first round angthek lapuson henlo BJP atum kelong avote 2374 lapen APHLC atum kelong avote 2691 avote chepalong pon. Lapen non amat Borjan ahavar along kechengsi mate first round angdeng abangke APHLC a candidate Martina Katharpi si lead pon bomlang.